Dí bharja agus seo catlí na réisteir hin go sib chin thuirse i ggéisteach le mé go bunte seo, but inniu táidir glans na ré leis an Ocras Mór ó 8 de cuaig go dtí cé go híon, táidir gargur catégur ar hála an Ocras Mór, na skillna bheits in úsáid agin na smuoinú agus fiboscailt, agus na cuiite ratha atá agin inniu na teigi mé cadas foinse an tifa agus cadas foinse neu an tifa an. Okay, so be muid Johnny dul siar or our skillna no winchi. So our parent slide, so we will first of all review questions from last week. We will correct last week's questions together. We will revise our source work skills, just a little recap of what a reliable and an unreliable source is. Our first task, they will have to fill in the gaps of why something is reliable or unreliable, and they will have to explain. So for example, is a primary source reliable or unreliable? So it would be reliable because it was written at the time and the author would remember the events more clearly, or a biased source would be unreliable because they are biased and maybe they're not telling the two sides of the story, or that a private letter would be a reliable source because there's more of a chance that the author would be telling the truth because they thought that nobody would read the source, for example. Then we will read two sources from the time. We will listen to an example of how to break a source down and identify if it is reliable or unreliable using F ufadade, fa uter data. So the reason why it was written, the author, and the date it was written. So fa means reason, uter means author, and data means date. And then they will have to complete a written task on another source, and they will have to write why it is unreliable and reliable using F ufadade, fa uter data, reason, author, and date. So tasu muid a cardja seo a cumar ar na ceis na ónari ar ón teachtain chicaite. So céim blian a hosaí an gorta, hosaí sé an 8 de cuaig. Cilteige ar hála an Ocras Mór, hanig galar dar bhainnim dún na brataí ar na plandaí, agus bhí codhúir daoine ag bra ar an freata fáinne bia. Cén foiisiú nó codú a thug rialtas na bratainne? Well, chuir siad cisní anraí ar fáil ar fiú bliana, bhí daoine ag obair hán airgid a ail, scéimeanna obair publi, bhí teach naachtain nó tithe naachtain fásta, scríb daoine eile chur bia sir ar fáil a dar bhainnim gran injaach agus bhí sin bír fásta. Agus go teigir ar tugu an Ocras Mór, se has an gorta mór an tabbise sin, well, margheall go raibh bia go fáil in sa tír, cilín gorta nuair nach bhfuil bia ar bia in sa tír, ach bhí bia in sa tír, bhí neart bia in sa tír, so mar hampla sa bblion 8 de seacht nuair a chail an tír seo 400 míle duine margheall ar an ocras nó galar, Jimmy 4 míle long a maithas an tír seo lán le bia ar nós alaí agus gran alaí sin bá. So martyrs muid táidir arc ar skillan in na winchi agus becear go mé ó sibh compardach le seo ag an fointe seo in mlíana J, okay? Becear go mé seo jant a go lewer muntrí go minic ag an fointe seo ón ciad blion go dtí an tríú blion. So tá mé cintear gur thola sibh na foclaí seo intífa agus neu intífa, tá an seo intífa nó neu intífa. An bearla atá ar intífa ná reliable. So cílíonn sin gur féidir leat a bheith ag brathair tá níos mó seans go bhfuil sé ag insint na fíorne. Okay? Agus neu intífa in murder sin unreliable, ní hegar a bheith brathair an ard sin, beidir nach bhfuil sé ag insint oban na fíorne. So le foinsi bí muid gcónaí a chuid in sa gá categóir sin intífa nó neu intífa. Okay? Now, le foinsi níl foinse intífa an amarbí. Okay? Bei foinsi a gcónaí get the bug intífa agus get the bug neu intífa. Agus sin mar bheith sé go jaw, agus is sin ceart galore, okay? Mar starithe, caihí trí just solas a caihíir sin agus ra creidin go bhfuil si intífa margheall ar seo, ach tá si neu intífa fásta margheall ar siúd, okay? So seo na rudí atá intífa agus tá bachta seo úsáideach agus buin úsáide seo nuair atá tú ag gol den tá an ciad tascala. So má tá foinse príomhaideach mar hampla litir nó díalan, bé si intífa. Agus go teige bhil tá níos mó seanson
go bhfuil an tuidir ag insint na fearne. Nuair tá tú glóir le duine go príomhaideach, insint tú níos mó an éirne. Smuinnear an dóid a loran tú le do cháde ag gompraide go dé mar loran tú nuair tá tú ag glóirte as cóir scafte. You know, bíon tú níos anric le do chara. Saoirigh go notion agat dogan ag an grotún rada den ag an dúirthaí sin le do cara is fearr mar sin dóid a bhhaíonn tú a chríostaí, but nuair tá tú as cóir beidir grúpa do gine níl tú go sinna a adhail. Rud eile dó eilhfuil foinsi intífa na bunintí, okay? Má tá siad scrífa ag an am. Mar má tá rudig an scrífa ag an am, bé níos mó cibne agad okay? Saolaí smuoine siar a go débhí agad do dhéar trí cheachtain ó hin. Beidir nachhfuil cibne agad sin mar trí cheachtain ó hin a bhí an agus níl tú am an cinse. But smuoine fa céhí agad de breakfast ar maidín, bé níos mó cibne agad ar an rud sin mar hála sé ar an lá agus nuair scríbn tú rudig an hádaíon díach ag an am bíon níos mó cibne agad bíon sé idoch leigen agus tá tú buintúsáid as do cibne gar réimhseach, okay? Gar hermach mar hála sé ag an am. Má hálíonn rudí, couple blian ó hen an amana níl an urgin cibne íarn tú mascí suasa le rudí an amana John tú jarmid codé a hála beidir go sin tú gur hála rudig an ar céirín, but actually hála sé ar ine. So mas fuinte hanisteach atá an bé si neu an tifa, okay? Bé si neu an tifa. Ma tá den ag an ag an am agus fecinn siad an rud ag teitse mat lena súla híon is fion é súl iad, agus mas fion é súl é bé tú an tifa. Mar hána tú an rud le do thula híon I níl tú ag bra ar scíal. Na scíal sin scíal a hol tú ógan ag an eile. So tá agin an amana cos le cogarní sinathe nó Chinese whispers nuair a hen an scíal hart ar an ceircail lig bíon an rud ahrithe bíon an scíal ahrithe ar gáid. Suirla go treid an a barc na bháil agus bhí déithnar agus beidir gur háilta sin scíal sin ógan ag an nachróán, but háil siad an scíal ó cara a bhí an ag an am agus beidir go bhfuil ahhéil in étarú, so beidir ag nuirchan tosapú an treid bhí céad duine a barc na bháil nuair an áíire ní ro ach déithnar an. So sin ahhéil nó ag Johnny rudí níos mó na mar a bhí siad. So tá scíal neu an tifa, tá fion é súil an tifa. Fásta le chur má tá tú díreach ag chur núil an scíal de cara mar just hola tú é, bí tú an ag an am, tá tú díreach ag chur an scíal sin núil, bíon sin an tifa. Ach má tá tú ag gin sin scíal mar tá tú géirí mar hapla a rá dáhíh a chur hon cin má tá tú a dridge agus tá muúir ag chur céiste ort fuide dáhíh den scéal agus tosa géir rá go tosa bhíon den eí cear contalte agus ní an tosa gaharbé tú tosa ag insint taobh sogat den scéal agus beidir go bhfuil tú cléanta mar tá tú ar taobh a bhhain, so má tá tú cléanta bé tú neu an tifa mar níl tú ag insint taobh a bhhain den scéal an áit an dáhíh. Bíon bolscraach neu an tifa bosta, chuí mé níl mé ar mór ama chair ar seo aniu, but bolscraach sin nuair a churann mar hampla partíthe polúile luair a gló agus tá sé lean de na rudí aontathe dhéanaan an partí sin agus níl siad go mórin a ráfaidir na droch rudí in sa fartí sin. So nó má tá skull mar hapla skull sugin má chur Virginia rudigin sa fapper tamid gull a ra ke go eintagus tan skull agus gur Virginia an skull is far agus níl go a ra na rudi talafiosu no na rudi nachwil kom mai sin fuúda an skull mar chumid bolscraachtar sin, so bolscraach sin get the bug den nearne a get the bug den breig fosta níl sé amman fear ach níl sé amman breigach agus is sin neu an tifa agus fléime avel. So in éis mar te géirh na an cé tascianú cai se blin na barnaí anú an bhil si intifa nó neu an tifa agus inistú céim fa. So tá bunin si intifa nó neu an tifa mar. Tá foinsi hanastethe intifa nó neu an tifa mar. So Jenny me cé cean díh. Tá bunin si intifa mar bei níos mó cibne agad ar an actra mar tá tú scríb ag an am. Jenny me cean eladíh just le codí liv. Tá foinsi poblí neu an tifa mar ní insin tú amman na fearne nuair a tá tú glóirt go poblí in amana. So tá mé géir armh an 8 lín na barnaí a dhéanú
I bhfuair go blúir ar nó ar leathanach agus gach pictar sin agus carry an arde. Anéis táiméidir gargur ga inche, okay, agus arcamidir foinse A agus foinse B agus seo ga inche ón am. An céan seo foinse a scríb fard ar bhain charge Trevelyan agus an Kevin live and Toran the fields of Athenry for you stole Trevelyan's corn so seo an far seo. Sasanach a bhíon a bhí freigrach de rial na heran ag an am. So bhí sé sin ganas ar an codúlaigh a bhí na rialtas hasna ag churfáil ag an am nó an aspa codíthe a bhí ag teacht ó rialtas hasna ag an am. Seo far aonta craifach bhí sé aonta religúndach agus néró mór an dúil aige sna heraní. So seo mar a dúirt sé an 8 dada seacht, so buninse mar scríbí ag an am. Scríb charge of Eden far a bhí, a ganas ag an am, bhí ról táhaach ag hanig sé seo le guitarla na súla híon, so is bhíon é súla, agus dúirt sé. Cheáil dia tubaise an gorta le ceacht a cheagas don na gíal, mar smuitir leichlach ar chuide gan smachtír. So tá sé rá gur chur dia, gur thosaí dia an gorta seo, agus rinn dia seo de interest. Hon ceacht a cheagas don na gíal. So tá sé rá gur sé tiltte ag na gíal, okay, gur an gorta seo tiltte ag na gíal. Mar bhí siad leichlach, so bíonn siad ag smíniú ar híon, ar chuideach go bhfuil siad santach, go bhfuil siad falsa, agus tá siad gan smacht. So tá sé rá gur drochtaoine iad na gíal, gur drochtaoine iad na hearnaí, go bhfuil siad falsa, nach bhfuil mór an smacht acu, agus tá sé rá gur seo tiltte acu, rinn dia seo de aontaras, roiní dia na daoine seo, hon ceacht a cheagas dóibh to teach them a lesson. So sin an rud a tá sé rá. So léironn seo béidir could teige nar chur rialtas na Breitne níos mó codú ar fáil, mar héal daoine cos charge Trevelyan gur rud mai a bhíonn sa gorta, go bhuihead sé réití leis na gíal falsa gan smacht seo. So, Johnny Mudge fa úidir data le fecail am bhfuil an inti seo intífa nó neointífa. Bunimid úsáid is fa úidir data ag gcónaí nuair a táiméid géirí aimsú am bhfuil an inti intífa nó neointífa. So an fa am bhfuil sí poblí nó príomhateach. Well, in sa cá seo bhí sé príomhateach mar litir okay, a bhí an. So mar asáil dúin tá foinsi príomhateacha intífa. Tá sé díreach ag churniúil in a dhéal an níl sé géirí pointe chur trasna, so tá sé ag gin an éirinead an chuid an dóid a bhhaithíonn sé in a chríostí, so tá sí intífa margheallar sin. Bhí charge Trevelyan an ag an am, bhí sé páirteach a go dé bhí tarlú in nearan ag an am, so is bhíon é súla, so cílíonn sé sin go bhfuil sé intífa. Ach tá charge Trevelyan clíonta, agus níl sé aici tuairt perspectíocht amháin, dearcú sasanach, dearcú den ag an inta craifach a bhí in éan na hearnaí ag an am. Níl dúil agus na hearnaí, so tá sé sin clíonta agus níl sé aici tuairt tíomh amháin den scéal seo. So margheallar sin, tá sé neointífa. Is bunint an inti seo mar bhí sé scríofa ag an am an 8 dada seacht an bblion is massa den gorta. So tá sé ag buint úsáid as a cibhna gearrthéamach mar sinda tá sí intífa. So feicimid intífa, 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 neointífa, intífa. So mar dúirt mé ag an tús, héag le foinsi a bheith neointífa agus intífa ag an am cína. Héag lá a bheith get the bug reliable agus get the bug unreliable mar dúir siad an murla. Get the bug intífa, get the bug neointífa. Cílíonn intífa, héag le bheith brathard an Ocras Mo, neointífa, ní féidir a bheith brathar an aird sin. So anéis tá mise go fa úidir data a líonúisteach faúda an inti seo, agus tá géir arbh seo acu mar hampla mar bé arbh an rud ceanna cíine a dhéanú leis an céad inti eile. So céan fa ar scríbú an inti seo? Bhfuil scríbú an inti seo go príomhateach I litir. Litir tan. Tá níos mó seans go bhfuil sé ag intint go dé mar bhhaithíonn sé, mar gur an éirne tan, mar sinda tá sí intífa mar intin tú níos mó den éirne nuair tá tú ag scríb go príomhateach.
Carabé an Tudor, charged to bhelín a ton, an far a bhí freigrach de rial na hhéireann le linn an Ocras Mhór. Bhí an éasúil a bhí an, mar sinnde tá sí an tífa, ach ag an am cíine tá sé clínta in iad na hhéireannaí, mar sinnde tá inse neu an tífa fásta. So fa, cá bhfuair mé seo faoine fa, cá bhfuair mé úidir. Agus data, bé mé ag buint úsáid as an teola seo, data. Cén data a scríbú an inse? Scríbú an inse seo sa bhíon 8 data seacht is buninse í, cílíonn sé sin go bhfuil si an tífa mar tá sé ag buint úsáid as an cibhne garthaobh seach nó bhí sé scrífa ag an am thoclad a rá. So anéis, tá sibh se gal mrug cena cíine a dhéanú fáinne funte bé. Tá sibh se gal ecail a tá se gal fa úr data dhéanú agus codúí mis libh le seo, an sin faoine tasca dá tá sibh se gal na céisna seo a ragart agus tá se gal na céisna scríbama agus na habertí scríbama. So, leihí muid an inse seo dús. Funte bé. Agus faoi glas sa Tasmain, so Tasmain sin ait an ecolis an Astral, tír an ecolis an Astral, scríb Sean Mistel. Sean Mistel, poblachtanach a bhí an, far a bhí ins na hhéireannaí óga, a ghlach páirt an irí amach le linn an Ocras Mhór, níor lémuid fuidir sin ach leihí muid faoi ar an teachtain se thuginn. Réabhlóid bug a bhí an agus hepar an réabhlóid seo, ach poblachtanach bhí an, creideann sé gur ceart go mbeadh éire an sir go ón na Sasannaí agus ceart go mbeadh na hhéireannaí a gceannas ar an tír agus go mbeadh níos mó béim ar an cultúr géala. So go dtí dúirt sé sin. Dúirt sé, cheol dia, dú na brataí thuginn, ach chruthaí na Sasannaí an gcorta. So tá sé rá se, chur dia dú na brataí thuginn. Bhí dia an duine a chur dú ar na brataí, ach chruthaí na Sasannaí an gcorta. Tá sé sin rá ní gcorta bhí an. An tíon fa go bhfuair an Argentíní buas, margheall ar na Sasannaí, mar leig sitin don bhí a bhí insa tír imacht. Mar hampla sa bblion 8 da ceharbhí le long, lán le bia an tír seo nuair a fur 400 míle duna buas leis an Ocras agus galar an blion cíanna. Agus sé sin rá seo, margheall go raibh sighe go raibh daoine cos le trabhailinn, dom mhairil go raibh seo tiltte ag na gcéal. So tá sé rá, in Merlin donna teismóirí, God sent the potato blight, but the English were behind the famine. So fa úidir data, caiimar seo bhreisiú síos hanan tá seo a dhéanú. So an fa gur scríbe seo, okay? Seo funte publi, okay? Mar bhí scríb sé seo in a luair, okay? Dar bhainneam the jail journals. Agus chur sé seo ag gló, chur sé éráis heag éram nar nájan jarma tá sé hala Tasmain, tá sé brisún i Tasmain chur hon na Tasmania margheall ar an róla bhíige an éirí mac in dhearan, margheall go raibh sé in na hhéireannaí óga, so bhí sé brisún chur na Sasannaí brisún, agus scríb sé an luair seo, agus chur sé hart i géirí chur nual fuair an dóid ar chait na Sasannaí leis na hhéireannaí. So tá an luair seo publi, agus cílíonn sé sin go bhfuil sé neu an tífa margheallar sin, mar nuair tá tú scríb go publi a náman níl tú ginint omhan na fíorne. Amol se misisiil díreach i chur nual do charach a dé a hála, nó amol sé i géirí pointe chur trasna, amol sé sin i géirí a chur nual cé go agus tá na Sasannaí. Amol sé géirí bolscoireachta chur gló. Tá. So bolscoireachta tá an, agus margheall gur bolscoireachta tá sé neu an tífa, mar níl sé omhan fíor ach níl sé omhan breagach ag an orid. An fianna súil Sean Mistel nó an ar thola sé seo ó gan ag an eile, well fianna súil a bhí an mar bhí Sean Mistel in dhearan ag an am, agus tháinig sé go dé mar a bhí na Sasannaí ag caithú leis na hhéireannaí ag an am, tháinig sé an aspa codíthe a bhí an ag an am, so tháinig sé daoine a bhuitir híon ag fáilháis le Ocras, agus fianna súil a bhí an, so tháinig sé seo le na súil híon, so margheallar sin tá sí an tífa. Amol an túnar seo clínta nó an tífa amol sé ar tíomh amháin nó ar ghaitheamh amol sé sa lár,
Well tá sé clínta mar de sésin ar híomh na hhéirnaí I léad na Sasannaí, tá sé fargach fuire go dé mar chaith na Sasannaí le chusaí nearan lin an Ocras Mo, so tá sé clínta, margheallar sin tá sé neu an tifa. An bunintse nó foinse hanise is bunint mar bhí sé scrífin 8 lin an Ocras Mo mar sin de tá sé buintrí sa as a cibne ad termach. So, Publi, neu an tifa, Boscaracht, neu an tifa, Fianna Súil an tifa, Clínta neu an tifa, Bunintse an tifa, Cibne Gear Hermach an tifa. So arís máscan de an tifa agus neu an tifa. So anéis cardide tá mé géir arbh seo a líú iste mar a rin mise an seo abertí ammana cai se a bhíniu go take bhil si an tifa nó neu an tifa. So an fa tá tu go caiintú de Publi nó príomhateach, Boscaracht nó Coranúil, an tuidir cé hééis an mistal, cé bhíon bhí sé mar bháil den na hhéirnaí óga, poblachtanach, far a ghlachpáirt in Iriamach, an mó sin na Fianna Súil, an mó sé clínta, agus an data, céanúir ar scríbú agus tá tú go le rá an mó si an tifa nó neu an tifa in ahan pointse ag fa, úidir agus data. So de súil agam grú sin in a coidú na bé arbh gáil siar a ríis is a ríis an nadidir ar héaglaat é se na stopú, rewind, éis le éis éiste go déidir méid tan na freigraí a le pléite agam agus ní ga ach seo a úsáid hon na céisna seo a ragart. Gnéirí leh cardide agus chuirginn obair an áide ar Google Classroom nuair tá sé ré. An mór.